porque caminas crees que vas hacia adelante. Porque puedes hablar que tu palabra importa. Porque estás dentro del juego crees que participas. Pero siento informarte. Siento informarte. Siento informarte. Que las palabras ya no dicen lo que piensan. Siento informarte. Que el juego al que tú crees jugar lo están jugando otros. Siento informarte. Que estás comprando muerte en el supermercado. Siento informarte. Que están comiendo en la basura familias de 4 y 5 personas. Que se van con todos tus ahorros los dueños de 100 bancos. Y a ti te da lo mismo. Siento informarte. Siento informarte. Siento informarte. Me siento triste si te escribo que está faltando un trato justo en el concepto de lo humano, que ya no somos hermanos, que nos hemos traicionado, que se ha roto el cristal donde mirarnos, que los niños ya no entienden a Machado y que tú solo quieres circo. ¡Porque el pan se ha puesto duro! Se me cae la cara de vergüenza cuando escucho tus lamentos mientras gruñen las noticias como perros que te han acorralado y tú no sientes miedo por desear un cambio y no lucharlo, por esta cómoda presencia entre mortales que va al trabajo y viene cada día asumiendo su mísera fragancia, su errado porvenir, sin horas que demuestren lo que has venido a hacer en esta tierra. Lo que has venido a hacer en esta tierra. Lo que has venido a hacer en esta tierra. Lo que has venido a hacer en esta tierra. Thank you.
Se me cae la cara de vergüenza cuando escucho tus lamentos mientras gruñen las noticias como perros que te han acorralado. Aguantar el peso de los hombres que en esta tierra ha sido lleva implícito el dolor, pero también el placer de haber sobrevivido al peso de los siglos. Por eso insistes tanto en avanzar, reconstruirte, readaptarte al medio. El movimiento es un gran punto de partida, pero el olvido es lento y nos recuerda que avanzar es la naturaleza de las células y que morir es solo la transformación de la materia. Nuestro miedo reside en todas las huellas de todos los seres, de todas las civilizaciones anteriores que la memoria de las guerras ha borrado. Nuestro misil sin certezas está en el pensamiento, adelantándose a todos los actos que están por llegar. Y no lo sabemos, pero lo pensamos. Y eso es el miedo, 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 eso es el miedo. Eso es el miedo. No existe el patrimonio de un temblor. Ningún muro en el mundo ha echado a andar. Nunca. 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 Ningún muro en el mundo ha echado a andar. Nunca. Thank you.
Yo nací para ser piedra. El camino me hizo hombre. Tuvieron que pisarme muchas veces para asimilar mi fuerza centrífuga y levantarme para volver a ser un animal. Dejad que el mañana os arrugue la piel. No tengáis miedo a la muerte. Apurad el bocado del medio y apretad la piedra y enseñad la mano. Porque en vuestra firmeza habrá nacido la libertad. Deslizaos por las enredaderas salvajes del tiempo. No existe el enemigo lejos de uno mismo. Haced de los raíles caminos que vayan al mar y olvidad las estaciones y las despedidas. Que no os abrume la metralla, porque están vuestros derechos profanar el rumbo de la inercia. Profanar el rumbo de la inercia. Sed pájaros y árboles, porque ahí está la vida. Distinguid entre el pasado y la añoranza. Amad hasta remar sin preguntar nada, sin querer saber nada del amor. Porque el amor es un dócil ser que no se atrapa, que no se enjaula, que no se mata. Cada paso vuestro va naciendo una victoria. En cada despertar el fruto que madura se vuelve impenetrable. Si no queréis, no lo hagáis. Que no os obligue nadie a conciliar el sueño. La bruma es vuestra, pero también es pensamiento. Para que os haga mejores personas la lectura. Para que se mezca en su vaivén el ritmo de la música. Porque es música el compás del universo.
porque es música al compás del universo. Y vuestra fuerza, la estrella que convierte los átomos en lengua. Lengua, lengua, lengua que busca el néctar, es, será y ha sido siempre hilo conductor de un nuevo nacimiento. La juventud. Hilo conductor de un nuevo nacimiento. La juventud. Es el hilo conductor de un nuevo nacimiento, la juventud. La juventud. El amor es el hilo conductor de un nuevo nacimiento, la juventud. El amor es un dócil ser que no se enjaula, que no se atrapa, que no se mata. Es el hilo conductor de un nuevo nacimiento, la juventud, la juventud, la juventud. Caes para poder levantarte. Si estás en la mesa, servido en un plato. Si vas a la catástrofe mundial desde el delirio, te digo: no temas. Pero no el miedo. No temas. Te asustan los muertos que...
las calles vestidos de azufre y sal de hormigón. No temas, no temas. Te puede quemar la llaga que ahoga, pero nunca el cerebro animal. No temas, no temas, no temas, no temas. Te asfixian las horas, te pudre el silencio. No temas, no temas, no temas, no temas. Te intuye la culpa que espera sentada en el cauce de un río. ¡Qué sueño, qué sueñas! No temas, no temas, no temas. ¡Qué sueño, qué sueñas! No temas, no temas, no temas, no temas, no temas. ¡Qué sueño, qué sueñas! No temas, no temas, no temas, no temas, no temas. ¿Qué sueña? No temas, no temas, no temas, no temas. ¿Qué sueño? ¿Qué sueña? No temas, no temas, no temas, no temas. ¿Qué sueño? ¿Qué sueña? No temas. El pétalo hambriento que cae de la flor te observa muriendo de sed. ¿Qué sueño? ¿Qué sueña? La bala que cruza un tejado, que rompe los moldes, que aplasta las células muertas de un lunes sin fe. No temas, no temas, qué sueño, qué sueña. No temas, no temas, no temas, no temas. Que no puede ser, qué sueño, qué sueña. Que no puede ser. No temas, no temas. Que el fondo produzca los mismos efectos que en todo. Falla el proceso vital de una vida. Qué sueño, qué sueño. Que siga asistiendo la ausencia, la fuerza. No temas, no temas. Que miren a un lado las causas más justas. Qué sueño, qué sueña. Que no puede ser, que no puede ser, que no puede ser, que no puede ser. Que no puede ser, que no puede ser, que no puede ser, que no puede ser. Que respirar es otra cosa. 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 Respirar es otra cosa. Respirar es otra cosa.
Respirar es otra cosa. Respirar es otra cosa. Respirar es otra cosa. Respirar es otra cosa. Respirar es otra cosa. Otra cosa. Respirar es otra cosa. Otoño en la galaxia prometida, un mes, un país, un problema, un Edén, un escalofrío, un diario, un cambio, un dibujo a carboncillo, un nogal, un desayuno, un recuerdo, una canción, un mundo, un ordenador en tu memoria, una luz opaca y débil, un contestador, una cabina de teléfono, un ángel, una red, la alarma que da comienzo al universo, la dama que suspira, el beso eterno, el sueño sin miedo, la sed de venganza, un tiro, una orden, una mudanza, una cuenta pendiente, un bosque, un helecho, un fractal de una milésima de segundo, un momento, un trapo ardiendo, un cuadro que al revés parece un cuadro, una octava parte de lo que duran dos besos, el silencio, la casa vacía, el café hirviendo, el sofá, el libro del desasosiego, un verano sin ti, un recado al porvenir, el holocausto del viento, el pensamiento, el despertar, la calada terrible, el carboncillo y el carbónico, un adiós, el ombligo de un llano, el agua helado cayendo por tu espalda mientras mi lengua sonríe, el marco de una puerta que extermina tus sentidos al cruzar, la invisibilidad de la profundidad, el número que tienes grabado en tus retinas, un parpadeo, un invierno en tus costillas, un teatro de champán, una carta de gazette, el colirio que te pones cuando quieres parecer un poco seria, el deseo, el sexo, el tacto, el gusto, el vino, el rostro en el cuello, la boca en el vértice, la jugada de inicio, el juego de escribir, la letra de un niño, la escarcha en los parques, la soledad del corazón, el olor del pollo asado, la moribunda apariencia de la nada, la recreación de lo que alguna vez fue bello, el estímulo, el oso, la mirada con la que te excita la vida, la sombra en los ojos de la tristeza, el peso de una gota de lluvia al caer, de una hoja, de un higo, de un insecto, de una mota de polvo, de tu respiración, el abismo, el no dolor, la noche en que aúllas, el vértigo en los pulmones, la capa de superhéroe en octámbulo, el disfraz de lobo hombre, el significado de la verdad, una balanza que mide lo que está bueno, un pecado cortés, una sonrisa pícara, un elemento de la tabla periódica llamado plenitud, la incoherencia, la divulgación de la bondad, de la estructura de un huerto, la raíz del subconsciente ramificando tus brazos, la elegancia de una voz que aún conserva la osadía, la perplejidad, el tiempo de la cueva, el frío en la garganta, el pájaro feliz, el detective que una vez se buscó a sí mismo, el mono erizo, el ruido de una cinta que un vídeo no consigue rebobinar, el sonido de la aguja surfeando un vinilo de Chopin, la niebla que convierte una mañana en un suspiro, la manta sudada, la escena cavernícola en la cama, la voz que en el pasillo no te habla, la imagen de una época quemada, el punto sin la coma, la palabra esdrújula colgando de los puentes de tu fantasía, la elaboración de un plan perfecto, la paz, el rincón a oscuras, el uniforme de escritor, el calor en las huellas, un trazo semirrecto de una atmósfera cargada, la lentitud, el equilibrio, la danza que me regala tu cuerpo cuando lo veo, la mancha de carmín, los restos de Maurice en la ventana, la página encendida, el minuto 140 de los besos que no nos dimos. Otoño.
otoño, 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 otoño. Otoño es un paréntesis, un aprendiz, un dibujante, un marchante de obras de arte, un portavoz de los pobres, un equipo sin suerte, una tarde sin ojos, una parte de atrás del coche, y un hotel en la playa, un refugio donde esconder el norte, un centelleo, un whisky segoviano de 8 años, una implantación del personaje, una época fatal, un verano, una multiplicación del potencial de la fruta, la hierba, las semillas y el carbón, una atracción, una montaña que asaltar, un piso franco, un mineral, un mecanismo de autodefensa. Una tortura, un vendaval que viene y van sin rumbo fijo, una traición, una escena carnavalesca, Benigni, 1021 multiplicado por las horas de cama que tenemos pendientes, el olor del zumo que se exprime, la miel, la cáscara de un huevo, el limón, la nieve derretida, el compromiso de la humedad, el aparcamiento de los adolescentes que seremos, la segunda Navidad o juventud, un jueves por la tarde frente al fuego de tu mirada perdida, una maleta, un trozo de carbón, el ácido, el cristal de un espejo que no refleja la culpa del acto mortal. La postdata de un libro electrónico, la caricia de 2 agujas de un reloj, la frecuencia exacta de tu reiteración constante en mis delicadas entrañas, un tornado suave, un golpe de efecto, una pared, un bote, un aforismo, una conciencia, un terremoto, una virtud, una explosión, un asalto a tu piel, la tesis corporal que merece el alma, el crujir de los versos, la armonía estética, la involución del hombre objeto, el guante con el que cubrir un cuerpo, un desafío, una escalera, un sobre cerrado, un sello, un sello en la frente, el origen del mar, el hueco cerrado, el margen de un error que ni las llamas conocen, el límite de las normas, la esfinge que aún te sorprende, la admiración, el culto al héroe, el día en que consigues despertar, la pirueta hacia abajo, la daga que rompe tu mente, la magia, Cortázar, otoño es el sino de los valientes. Otoño, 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 otoño es la estela de un avión al que despides, el origen, la verdad, el corazón, la primera piedra, la caricia, el beso, el coito, el desmayo. Un martes al amanecer recorriendo despacio la parte carnosa de tu cuerpo, la humedad, la simplicidad, la aventura humana, la psicología inversa, la flor del mal, la milenaria costumbre de madrugar, el resto del disco que suena al revés, el brillo que deja tu paso por la tierra en los ojos de más de 1 millón de inocentes, el tiempo parcial, el onírico conocimiento, la tez pálida, el tercio de una mitad, una algunas veces, siempre de vez en cuando, ojalá la cadencia precisa, la brevedad del parpadeo, un lote de ideas que refrescar, un trozo de hielo, un martini doble sin dormir, un hombre oruga, una exclamación en voz baja, un rugido, un futuro intangible, una celebración, un mono que habla, la geometría perfecta de nuestros cuerpos unidos. El placer, el instante prohibido, el sudor sucio, la costumbre que pone pausa a tu vida ametrallada, el antes sin ayer, el balancín, la enredadera, la piscina que hiberna, el jardín, la familia numerosa, el gato que acude a la llamada, un paraíso, una charca, un río de salmones a favor de la corriente, la terapia personal, la arquitectura retroactiva de tu espalda, desde la nuca hasta el sueño. Otoño, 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 otoño. Otoño es la fragancia, lo sideral, la locura, lo hermético, lo callado, la última gota de una botella vacía, el empujón, la caída, la consideración con uno mismo, el animal, el ser interior, el pirata, el declive, el acercamiento al suspiro terrestre, el manjar, el melocotón, la cama, la casa, los libros, los duendes, la calma, una plaga de lesiones transparentes, el equilibrismo, el lugar de origen, el arpegio, el mástil, la reliquia, la armonía, la frenética marcha nupcial de una boda entre un lobo y una zorra, el estribillo, el salto mortal, la rodilla en el suelo, el mentón preparado, la voz de María, el secreto de 2 mundos, el todo por el todo, el siempre por el nunca, una suma de constantes, el pasado, el eco, el monte o la montaña, la cascada que sorprende al río a su paso por tus ojos, el norte, el precipicio, la búsqueda de los sentidos, el senil acto de amor, el abucheo de la conciencia, el titubeo, el caracol, el orégano, el no a la guerra, la reconstrucción de un hotel, la pesadilla, la ficción,
ocasión, la falta de ausencia, la costumbre asumida, la entrega, la puntualidad de mis pasos cuando buscan con esmero tu calor, la rama más alta del árbol, la primera composición real de un pie, llegando a conquistar la luna.